Damdamat Radyo Sagada. Naimbag manan nga aldaw ka na pangaldaw, siya karon manan ni Simbay mangibingay kadagiti damdamag ay tanga oras iti alas 12. Para iti ulo dagiti damdamag. Iti national ERC nang ibiling iti panakaripaso ti reserve power ti pagilian kalpasan ti nagsasaruno nga brown out iti napalabas a bulan ti Mayo. Mandatory certification kadagiti solar power products isaksakad ti DTI para iti pagtalgadan dagiti consumer. DILG abra ng kalampag kadagiti lokal a gobyerno ngay patungpal ti Open Government Partnership para iti mapagtalkan ken nalinis a panaggobyerno. Dakkel ti panagyaman dagiti naganak iti brigada pagbasa a nayuswat ijay La Trinidad Benguet. Tabuk City iti kalingga posible ang maideklara akas Cooperative City of the Philippines. Nasurok duwa gastot abaro nga proyekto iti irigasyon ipatungpal ti Nia Cordillera tapno mapalawa ti Taltalon. Ti Matalon iti rehiyon. Kampanya kontra iti scam para kadagiti senior citizens impapigsa ti DICT. Milyon apatag ti pang agrikultural aramid na ipaima kadagiti Manalon iti Montañosa. Nasurok 20 nga OFWs iti Mountain Province impaayan iti tulong pinansyal ti OWA. Provincial Peace and Order Council wano iti TPOC kana Provincial Anti-Drug Abuse Council nagkaduamanan iti maysa nga taripno para iti kapya ken laban iti droga. Ken Mountain Province Hall of Justice nalukatan manan kalpasan ti dandani duwa tawan a panag-akar na iti evacuation center. Ken para maruda po iti detalye dagiti damdamag iti national daytoy pakasaritaan iti enerhiya inbilin ti Energy Regulatory Commission wenno ERC ti dagos a panang repaso iti madama nga reserve power requirements ti pagilian. Daytoy kalpasan ang mapadasan ti Luzon ken Visayas ti agsasaruno nga rotational brownouts wenno manual load dropping kang runaan manipod idi Mayo a 13 hanggang na iti 18 gapu iti nagsabay nga red ken yellow alert status. Inbaga ni ERC Chair Francis Saturnino Juan nga inrakurak dagiti napalabas nga power disruption ti kinakapsot ti pagilian iti panang address kadagiti biglaan a panagkurang iti supply ti kuryente. Inlawlawag ti ERC at tinagbalin nga ramot ti problema kati mismo a kinakurang iti generation capacity wenno supply ti kuryente manipot kadagiti planta. Ken gapu iti issue ti transmission lines wenno supply ti krudo. Naipakdaar pa'y ang malaksid iti outages ti naimpis nga power reserve kat mang ipangpangato iti singir iti kuryente no sa dinukot din manon iti kangatuan nga 32,000 pesos per megawatt hour ti spot market rates iti kasagsagan dagiti grid alert. Gapu ditoy kat adadalan ti ERC dagiti reforma para iti reserve planning ken grid management. Iti maysa pay nga damag iti pagilian ket ibalbalak at tata ti Department of Trade and Industry wenno DTI nga aramiden a mandatoryo wenno obligasyon ti sertifikasyon para iti amin nga solar power system products a mailaklako iti Pilipinas. Sigon ken ni Trade Industry Maria Cristina Roque, paggap ti adda nga isigurado a sumursurot iti Philippine National Standards dagiti magatgata nga solar equipment. Iti kastoy ket maisigurado ti pagtalgadan metlang kinapigsa ken kalidada dagitoy sakbay ang makadanon kadagiti balbalay ken negosyo. Palawag pa iti DTI gapu iti napartak a panagadu dagiti umili a Pilipino nga umakakar iti solar energy, importante alapdan ti panagserrek dagiti substandard wenno depektibo a produkto iti lokal a merkado. Kaya't matlang ti ahensya a maliklikan ti panagbalin ti Pilipinas a pagbilangan dagiti nababa a kalidad nga solar products. Asana na ipalubos ken naipawil iti daduma a pagilian.
Malaksid iti panang protektar kadagiti gumatgatang ket panggepdamot lang nga papigsaan ti talek ti publiko iti panag-aramat iti renewable energy ditoy pagilian. Iti detalya digiti damdamag ditoy rehiyon ti Cordillera, may sa akarit para iti mapagtalkan a panagserbisyo iti publiko ti inpadanon ti Department of Interior and Local Government wenno DILG iti probinsya ti Abra. Inalukoy ni DILG Abra Provincial Director Christopher Dave Alvarez amin a lokal a gobyerno wenno LGUs iti entero a probinsya ti Abra a patibkeren ti commitment da iti Open Government Partnership. Inpaganatgat ni Alvarez at ikastoy a sistema ket tulbek tapno mapapigsa ti talek ti publiko, mapatalinaed as ti sungsumbatan iti trabaho, ken maguyugoy ti aktibo a panakipasat dagiti umili iti panaggobyerno. Sigun iti DILG, ti Open Government Partnership ket maysa apang sangalubungan agaraw, amang pangpanggep a labanan ti korupsyon, ipasigurado ti karbengan ti publiko ang makaalay iti impormasyon ken agresulta iti nasayaat nga kooperasyon iti nagbaetan ti gobyerno ken ti civil society. Inpanakal ti ahensya ti dakkel nga addang naaramidan ng ti Abra akas iti panang itakder iti civil society organization desks iti amin a 28 nga munisipalidad. Iti nasao nga probinsya, pati ti panang sanaya kadagiti local special bodies, ti development, health ken school boards. Dinayaw ni Alvarez ti panang bigbig ti gobyerno probinsyal kadagiti akreditado nga CSOs ken ti panaka-establisar ti local people's councils. Iti sumagmamano a munisipyo nga agserserbi a boses ti nagduduma a sektor. Iti probinsya ti Benguet kagidan dagiti pisikal a panagsagana kadagiti silid pagadalan ken formal anayuswat daytoy Ijaya Buyagan Elementary School sa La Trinidad ti Brigada Pagbasa Program. Idi Hunyo 1. Tinasaw a programa ti Department of Education wenno DepEd ket mang-akem nga adresan ti learning gaps ken iabate ti functional literacy wenno kakayanan iti panagbasa ken panagbilang dagiti estudyante manipud iti grade 1 enggana iti grade 6 sakbay ti opisyal a panaglukat ti klase entun Hunyo 8. Sigon ka ni Jomelyn Kidmas, Master Teacher 3 ka na pagbasa coordinator, napatit nasapsapa nga intervention adaytoy ititulong dagiti stakeholders ken volunteers tapno matarabayan dagiti uping a marigrigatan paylaeng nga agbasa nang runa itinakat nga tunga grade level. Katinulong tinasaw a pagadalan iti inisyatiba ti nagdudumang organisasyon kas iti Clear Car Project, Lingap Pangkabataan, dagiti retired teachers, alumni ken dagiti student interns. Inayon ni Kidmas nga maitultuloy ti suporta kadagiti estudyante babaan ti aral program wenno remedial class kalpasan ti regular a klase no nang rugin ti panagser. Dakkel met ti panagyaman dagiti naganak kaputa makita daan napigsa daytoy apang laban iti nakaro apan nakaadik dagiti ubing iti teknolohiya. Inbingay dagiti sumagmamano nga inna ang napatpateg ti personal at tarabay ken bonding iti manursuro naganak ken learners kay sabaybayan dagiti ubing kadagiti gadget a nagbalinen nga yaya iti moderno a panawon. Iti probinsya ti Kalinga, posible nga opisyal ang mabigdig ti syudad ti Tabuk akas Cooperative City of the Philippines bayat ti agtultuloy nga validation activities ti Cooperative Development Authority wenno CDA. Sigun iti report ti City Cooperative Enterprise and Development Office, ti Tabuk City ket pagbalbalaya tinasurok sa nga gasot ken 30 nga kooperatiba nga daan iti pakabuklan ang miyembro a dumandanon iti 180,794 individuals. Pamaneknek ang nagpigsa ti tignayan dagiti kooperatiba iti lugar. Nang bukal ti CDA iti maysa nga technical working group iti Hunyo 2025 iti sidong ti Board Resolution number 110 tapno aramiden dagiti opisyal nga pagalagadan. Iti panang bigbig iti maysa nga kooperatiba apang lungsod, probinsya, wenno munisipalidad no sa dinukot na iunay-unay ti Tabuk City ken Kalinga. Basar iti panag-ebalwar ti CDA, dagiti kooperatiba iti lugar ket saan lang a simple apang kabyagan. Wenno pagtataudan iti biro, no di agseserbi a katinulong dagiti komunidad, iti pananglaban iti kinakurapay. Kinaawan ti panagpapada-pada, ken karit ti aglawlaw, bayat ti panagkaykaysa ken programa apang komunidad.
Inlawlawag ni Governor James Eduba at isekreto iti baligi dagiti kooperatiba sa jay tabuk ket tinangato a partisipasyon dagiti residente. No sa dinno ti kada pamilya ket kadawyan ang miyembro iti upat enggan na 5 nga kooperatiba. Positibo met ti lokal a gobyerno ang magun-od tinasaw a syudad, historiko a pamigbig nga agbalin nga inspirasyon iti entero a pagilian. Iti sa palipay-adamag iti rehiyon tapno mapalawa pay dagiti dagdaga ang mabalin nga matalon ken mamulaan, target ti National Irrigation Administration Cordillera ang maipatungpal. Ang mangipatungpal iti nayon a 2 gasut sa nga 19 nga proyekto iti irigasyon ita nga tawen. Basar iti kaudyan nga datos ti NIA Cordillera, dumandanon iti 185,400 hectares. Ti daga iti Cordillera ti mayanato para kadagiti aktibidad ti panagtalon. No adaan daytoy iti makaanay nga supply ti danum. Iti panaglepas ti bulan ti Disyembre iti taon 2025 kalpasan ti 4 bilyon a panagpuunan iti irigasyon iti rehiyon. In report ti ahensya nga 114,400 hectares paylaeng tinabaligi a napaduras. Agtaltalinaed ang nakalukat para iti baro a panagpuunan ti nabatbati nga 71,000 hectares ti potensyal at taltalon. Tinailatang nga 219 projects ket buklen tinasabasabaling nga pasilidad. May bilangan ti communal irrigation systems, national irrigation systems, pump irrigation projects, reservoir-based system. Ken ti rehabilitasyon wenno restorasyon dagiti dati ken madama a pasilidad ti padanum. Kagidan daytoy atignay ket tutukan met lang tiniya ti panangpalawa iti network ti padanum kadagiti probinsya iti Apayao ken Mountain Province. Ti duwa na sa probinsya ti madama nga adad iti kababaan nga antas ti irrigation network coverage iti entero nga rehiyon ti Cordillera. Isu nga prioridad ang maipaayan iti makaanay nga tulo tapno mapapigsa ti lokal a produksyon ti taraon ken produksyon dagiti mannalon. Iti sa palipay-adamag iti rehiyon, mas nga pinataragsik pa iti Department of Information and Communications Technology wenno daytoy DICT ti panangipayda iti impormasyon ken edukasyon, may naig iti digital technology tapno masalakniban dagiti lolo ken lola iti kumarkaro nga cybercrimes. Nakuna ni DICT Cordillera Administrative Region wenno DICT CAR Regional Director Himisio Dawaten, apanggapan ti ahensya asurwan dagiti senior citizen iti usto a panag-usar iti cellphone ken mobile applications tapno saan da ang mabiktima kadagiti online scam. Sigun iti opisyal nakasagana kanay iti opisina at tumulong mangtarabay ken mangsanay kadagiti mangkayat nga agdawat iti panakailawlawag dagiti baro at taray ti teknolohiya kano kasano nga agbalin nga natalged manipud iti digital world. Hindi nga iti opisyal nga 74% ang ti internet penetration rate iti entero nga rehiyon. No sa dino, ket 100% iti syudad ti Baguio. Adat isa nga 1,004 gasot sa nga 17 nga operational Wi-Fi. Free Wi-Fi zones iti 77 a lokal a gobyerno. Ken 6 gasot sa nga 10 may sa barangay ti konektado iti internet. Pakairamanan ti 2 gasot 84 ang maitudtudi nga geographically isolated and disadvantaged areas wenno gida. Iti damdamag iti lokal, dakkel ti panagpasalamat dagiti mannalon. Iti daytoy nga probinsya ti Montaño sa kalpasan nga ipaay ti Department of Agriculture wenno DA tinasurok 4.57 million pesos apateg dagiti makinarya ken ramit apang agrikultural iti napalabas alawas sadyay bonto. Iti sidong ti High Value Crops Development Program wenno HVCDP na ipaay ti 10 nga unit ti multi-cultivators. 10 nga unit ti pump ken engine set, 4 nga coffee roasters, 8 nga coffee dryers, 6 nga moisture meter, 10 nga grass cutters, 10 nga coffee pulpers, ken ti 60 nga units ti high density hose. Sigon ken ni HVCDP Focal Person Lloyd Edward Shelo, ken DA Central Office Director Joseph Manikan, daytoy atulong ket mga akam amang ingato iti birok dagiti mannalon. Mapaimbag ti post-harvest handling, kan isigurado ti food security kadagiti komunidad.
Tinasao nga turnover kat nagbalin nga highlight iti selebrasyon ti Farmers and Fisher Folks Month. Nagipatungpalan mo't lang ti DA iti panagsanay iti soil sampling kan panangtalantan iti pautang apam pinansyal ti Agricultural Credit Policy Council wenno daytoy ACPC. Iti dadu mo pa detalye digiti damdamag ditoy Montañosa nangiyawat iti tulong a pinansyal ti Overseas Workers Welfare Administration wenno OWA. Iti 25 nga distressed overseas Filipino workers wenno OFWs ditoy Mountain Province idila ang Kalman Hunyo 3. Ti panangipay iti tulong kat naa nga ijay OWA Cordillera Mountain Province Field Office ijay bontok iti panangidaulo ni Family Welfare Officer Jennifer Morrison. Sigun iti ahensya panggap ti programa nga identi dagos a pondo kan rekurso. Kadagiti kakailyan asaan anang ipalpas iti kontrata da wenno nakapadas iti rigat iti sabali a pagilian tapno makabangon da agpaimbag ken makarugi ditoy ili. Iti kabuklan abilang dagiti OFWs ket 10 ken 7. Kadagiti OFWs ti imawat iti tulong iti sidong ti Balik Pinas Balik Hanap Buhay program. Amang mangted iti pangrugi apuunan ken oportunidad iti pangkabyagan. 7 met amang mangged tinaipayan iti medical assistance para iti gastos da apang iti salunat. May sa pamilya nga OFW ti mawat iti bereavement aid wenno abuloy para iti pupusay ti ipatpateg da iti biyag. Inpaganat ket manen ti OWA ti agtultuloy a commitment da nga protektaran ken iyabante ti pag-imbagan dagiti baro a banwar ken ti pamilyada iti oras ti krisis. Iti sa Bali Adamag dito'y probinsya tuloy iti panang ipapigsa ti gobyerno. Ti Montañosa kadagiti programa para iti linak kapyakan seguridad. In Pangulo ti Secretariat kan Technical Working Group ti Provincial Peace and Order Council wenno PPOC kan Provincial Anti-Drug Abuse Council wenno PADAC ti bukod da nga regular joint meeting idi metlang Kalman Hunyo 3 sa Provincial Capitol Function Hall. Nay parang itinasawa taripnong dagiti update iti panakaipatungpal dagiti programa apang iti kapyakan kontra droga. Kitaan dagiti aramidan ken karit iti napalpalabas a bulan ken patibkeren ti koordinasyon iti nagbaetan dagiti stakeholders. Nepresentar met lang dagiti drafted resolutions dagiti na ito yung proyekto ken aktibidad ken ti panang cluster kadagiti accomplishment reports basar iti memorandum ti DILG iti Mayo 25. Nayon pa ay katipan ng ipinal iti schedule para iti serbisyo caravan kan barangay consultation para itang abulan ti Hunyo kan inton sumaruno abulan ti Hulyo. Para iti mao detalye dagiti damdamag. Opisyal ang nalukatan ti baro a Mountain Province Hall of Justice ti idea Hunyo 2 kalpasan ti panakaipasidong na iti rehabilitasyon. 20 a bulan ang nagtalinaed iti maysa a lokal nga evacuation center tinasao nga Hall of Justice gapu iti nakaro nga budget cut. Nagsubli iti permanente da patakder dagiti kamang ti hudikatura kan Department of Justice kalpasan ti dandani 2 at tawen a panagan-anos da nga aglilinipid ken sakripisyo iti makaranda nga center. Kasaruno daytoy tinipatungpal nga blessing ken inauguration ceremony iti napalabas nga aldaw ti Martes. Maipalagip ang narugyan iti October 2024 paila ang ti repair iti struktura adimanan iti nakaro nga bawas budget. Sigun kani RTC Executive Judge Gaslito Dumpayan, manipod iti original nga 74 million pesos ket nagbalin nga 20 million pesos laengen ti pinal a pondo. Gaputa independent ti Korte Suprema sanda nga inawat ti naiyawis a pondo panipod iti Kongreso ang nagresulta iti panagsagabada. Iti likudan daytoy ket dakkel ti panagyaman ti hudikatura iti gobyerno iti probinsya anang alalay kadakwada iti awan ti masanggiran da. Nang ibati met ti RTC Presiding Judge Sergio Anganay Jr. kadagiti empleyado iti karit. Asapay kumaanuan niya ti kinapintas ti baro a pintura ken structural upgrade ti patakder ket isumat laeng ti kinapintas ken kasukat a serbisyo nga maited da iti publiko. Itakat 100% nga operational ti Hall of Justice para kadagiti tungtungan
alegan. Katangita ng arud apo, dagiti na ibingay tayo nga damdamag para iti 12 o'clock news. Itangal daw payla ang iti Huwebes. Siya man na nisimbay kat na imbag nga oras. Good afternoon. Ay, minsan, kayo nakatutok, iti 104.7 FM Radyo Sakada, Matutyaan, Manragsakan. Ay, insalido may